Happy Boko. Happy Women's Month. Nyanga yini lembo kodwa. Usekhulu lo wakwamseleko. Osebenza noSikhevana wakwamseleko. Abafana Bamgqumeni. Kwezebhoba music production. Sithe start ithuba nathi sikwazi size la kwinzala abantu kuloko okuncane esinakho sathi asilule isandla sikwazi ukunikeza imbokotwe intombi eyindala nemndeni yabo ukuya ngasethunjini. Ngidlulisa nje ukubonga kakhulu ukuthola leli thuba kusuku lomama ngikwazi noma sikwazi ukuthi kube khona nathi njengezebhoba music production esikhiphayo sinikeze abanye abantu ukuthi bekwazi ukuphila. Lokho asesenzele khona siyabonga kakhulu. Sicela nje uNkulunkulu amsize abaphakamise abafana Bamgqumeni baqhubekele phambili ngoba lokhu akwenzile akazenzeli yena uNkulunkulu kuphela omsizile ukuthi akwazi ukuthola lamandla ukuthi kuyinyanga yomama akwazi ukujabulisa omama. Uyakhombisa ukuthi umntwana ozalwe ekhaya owaziyo ngabazali. Ngakho ngicela ukuthi uNkulunkulu amsize kuqhubekele phambili. Lokhu njoba naye enekubona ethi yena ufisa okukhulu thina sibonga kakhulu sibona kukhulu lokho asenzele khona ngosuku lanamhlanje. Ngicela nje ukuthi uNkulunkulu amkhulise amuphe nje ibusiso aqhubekele phambili. Engathi Thixo nani nayo amandla ukuthi akwazi ukondla iy'nkudama zakhe.